الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Цо хӀежалде цо-цере унеб заманаялъ нужееги балъгояб жо гуро. Нилъер Дагъистаналда хьвадулан дуреб кутакалда, цинги цере цӀакъ гӀемер унаан букӀараб. Цинги доба даранги букӀунаан букӀараб гьабулеб. Нижехъ доба аскӀоб Гьандихъ абулеб росу буго, нижер бакълъухъ бугелъул, бищун гӀемерал гӀадамал доб кӀиябго росулъа унаан нижер Шамильский районалъ. 200-ги, 300-ги чи цо-цо соналъ арал случаял рукӀана цо росулъа. Цинги гьаб кӀиябго росулъа чиясул хабар ккун буго, дов Гьандихъа чияс абун буго, нижер хасда, нижер доваса гӀемерав чи анил, балагь хварав чи вукъизе чи хутӀун ватиларил. Нижерас абун буго, нижехъ дова хвезецин чи хутӀун гьечӀин. Цинги гьадин доре араб заманаялъ доба даран-базар гьабулаго гьанже, гьал бусурбаби лъидалха, цинги гьереси бицин бегьулалъи лъалев вуго цинги. Дора рукӀунел рукӀун руго сагӀаталха, аз ричулел, нуж дов гӀарабиязул къагӀида азда лъалелъул, дос хантӀан гьикъулеб сагӀат жаниб лъим биччанищ, водонепроницаемый бугищ, гьечӀищ абун гьикъуха дозха. Лъим биччалареб сагӀат босиларищха? Гьанже нижерас абулеб букӀун буго, вачӀараб мехалъха асул китайский сагӀаталъа тӀад японский ламан этикеткаги чӀван ас ричулел ругелха. Цинги гьикъараб мехалъ ас абулеб букӀун буго, Фимоя вообще не работает абулеб букӀун буго ас. Гьанже гъоб Фимоя гӀараб рагӀи буха. Дов гӀарабалъидалха, гӀурус мацӀ дуца бичӀчӀуларелъидалха. Лъелъе къазабунани гьаб сагӀат Фимоя, гьанже килищалъ ишара гьабулеб букӀун буго гъосе, вообще не работает абулеб букӀун буго гъос. Ай, лъелъе сагӀат къазабунани, лъим биччаларил абулеб бугин кидайищ досда? Ишара гуро досда ас, вообще не работает, досда щиб лъалеб? Ас хӀакъикъаталда гьереси бицунеб жо, ас битӀараб бицунеб. Фимоя вообще не работает абулеб букӀун буго гъос. Цинги гъоб жо дица сундуе бицунеб бугеб? Гьаб жо буго, чиясда жо лъан гӀоларо. Лъаралда гӀамал гьабизе ккола. ГӀамал гьабизе кканани, рекӀелъ иман букӀине ккола, Аллагьасдаса хӀинкъи букӀине ккола. Гьаб дин абулеб жо, нилъеда лъалаха ракьалъул жо гуроха, гьаб буго зобалаздасан, Аллагьасул рахъалдасан бачӀараб жо. Гьанже Аллагьасул рахъалдасан жо нилъехъе бачӀине кканани, гьоркьохъан къваригӀинарищха? Халикъас махлукъасухъе жо кьезе кканани, бегьун квергун кьолев чи Аллагь вукӀунарелъул, гьоркьохъан къваригӀун гъолъе. Долеха Жабраил малаик хӀалтӀизавуна Аллагьас жиндаги, кигӀан хирияв ватаниги махлукъ вугелъул, гӀадан вугелъул, аварагзабаздаги гьоркьоб. Доле тӀоцебесеб доказательство посредник къваригӀиялъе. КӀиабизеги, гьанже нилъеца бачараб мисалалда жо лъан гӀолеб гьечӀелъул гъоб. Лъараб жоялда гӀамал гьабизе кколеб бугелъул, гӀамал гьабизе ккани рекӀелъ Аллагьасдаса хӀинкъи букӀине кколелъул, дин нилъехъе бачӀанаха аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КӀиго батӀияб къагӀидаялъ бачӀана. Кинабниги жоялъул букӀуна загьирияб тӀаса рахъги, батӀинияб жаниса рахъги. Гьеб кьалаб мисалалда нилъеда лъалеб бихьулеб жо буго, шаклъи жо буго. Загьирияб рахъалда абула диналъул шаригӀат абун. Масала, как бай, кӀал кквей, мажгит, мадраса, гӀадамазда гьоркьоб рукӀа-рахъин, адаб-хӀурмат, загьирияб рахъ буго диналъул. Цинги батӀинияб рахъ гъоб кколаха рекӀелъ бугеб Аллагьасдаса хӀинкъи, хӀузур, цинги Аллагьасе ракӀ хӀели, батӀинияб рахъ. Нилъеда лъала чанги чи вукӀуна, хӀатта Къуръаналъулгицин перевод гьабурал гӀурусал, жугьутӀал, капурзаби, рекӀелъ иманалъул къатӀраги гьечӀеб. Я гъоз как баларо, я гъоз кӀал кколаро, гъол рукӀуна капурзаби. Лъаялъ гӀей гьабулеб бугищ гьагъазе? ГьечӀо гуриха жо лъан гӀолеб. Лъаралда гӀамал гьабизе кколеб буго. ГӀамал гьабизе кканани, гьани-жани жо рукӀин кколеб буго. Гьанже гьаб диналъул тӀаса рахъ. Нилъехъе гьаб бакӀалде щвезегӀан 1500 соналъ цеве вукӀарав аварагасдаса нилъехъе бачӀин кканани, достоверный къагӀидаялъ, аварагас абухъе, Къуръаналда хъов вухъе, Аллагь аварагасул мурадалда нилъехъе щвезабизе кканани, гьабгощинаб диналъул тушбабиги ругел, цинги батӀи-батӀиял рикьалабиги ругел заманаялъ, гъолъие къваригӀуна божи бугеб нух. Гъолда абула иснадилан. Ай, цепочка. Божарал чагӀаздасан гьереси бицунарел, гӀадамал гуккуларел, божарал чагӀаздасан цебеса цебе кьун бачӀин ккола. Гъолеха гъодин бачӀун, нилъехъе загьирияб шаригӀаталъул нух, нилъ нахърилълъунев, нилъехъе щвезавурав имам вуха ункъавго имам: ХӀанафи, ХӀамбали, Малики, ШафигӀи. Загьирияб рахъ гӀамалал нилъехъе гъоздасан щвезавуна диналъул тӀаса рахъ. Гьанже гъолда гӀамал гьабизе кканани, доб аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъоб тӀаса рахъ щвезабураб гӀадин, гъоб аварагасда жаниб бугеб иманги, хӀузурги, такъва, Аллагьасдаса хӀинкъиги, доб нилъехъе кисан бачӀун? Доб щвезабизе гӀадамал къваригӀунарищ? Гьадаб доба гьаваялдасан рехун бачӀунеб жойищ гьаб? Гъоб буха нилъеда лъала батизе черх гьечӀеб, беразда бихьулареб хӀал, нилъер рекӀелъ бугеб хӀалалде абулеб жо буха гьаб. ЛъикӀаб хӀалалдеха нилъ лъикӀаб жоялде тӀамулеб, Аллагьасдаса хӀинкъи, Аллагь ракӀалде щвей хӀузур, цинги хушугӀ, Аллагьасдехун ракӀ хӀели. Гьале гьагъаб жо, гьагъаб гӀамал гьабулеб рекӀелъ иман абила гьалдаха. Кинаб жоялъ нилъеца ахада батула щиб иман гьечӀелъул бугила хабар. БитӀараб буго. Доб иман рекӀелъе бачӀин кканани, добги лъида по цепочке передавать гьабизе кколеб? Гьадаб по цепочке передавать гьабураб гьадаб линиялда цӀар буго тӀарикъат. Цинги Абу Бакар, Салман, Къасим, ЖагӀфар абун тӀарикъаталъул силсилаялдасан жиб бачӀараб. Гьагъаб жо буго устарзабаца нилъер рекӀелъ лъолеб жо. Аллагьасдаса хӀинкъи. Аллагьасе ракӀ хӀели, Аллагь ракӀалде щвей. Гьагъаб гӀамал гьабиялде нилъ тӀамулеб жо. Гурогун, нилъеда кигӀан гӀемерал цинги щиб жо гьабизе кколеб лъананиги, цинги мажгиталде рачӀине кколеб лъалеб буго. Цинги гьале гьабгощинаб щиб бугеб жамагӀаталда нилъер какде чан чи вачӀунев? Максимум цо кьер. Гьанже гъоб рекӀелъ иман гьечӀонани, гъов чи какде сунца вачунев? Гьале гьаб рекӀелъ иманги букӀинабизе, хӀузурги букӀинабизе, Аллагьасдаса хӀинкъиги букӀинабизе, гьагъаб аварагасдаса бахъараб цебеса цебе кьун, нилъер рекӀелъе гьагъаб жо кьолел чагӀи руго устарзаби. Кинабниги жо Аллагьасдасан бачӀун. ЛъикӀабги, квешабги. Гьеб буго суннаталъул агьлуялъул гӀакъида, вероубеждение, ракӀ чӀезе, божизе кколеб жо. Амма гьеб жо тагӀлималъул бакӀалда, гьадин цо бичӀчӀизабиялъул, малъиялъул бакӀалда гурого, бицинецин гьукъула башаралъ. Щай? ЛъикӀаб жо Аллагьасде гӀунтӀизабе нужеца. Квешаб жо нужерго нафсалде гӀунтӀизабе абун малъула нилъеда шаргӀалъ. Кинабниги, гьанже лъикӀлъиги, квешлъиги, нилъехъе бачӀунеб нухал рукӀине ккеларищ, нилъер хӀалбихьизе кканани, нилъеца алжаналъул нухищ тӀаса бищулеб бугеб, жужахӀалъул нухищ тӀаса бищулеб бугеб, нилъее гӀадлуги гьабизе кканани гъолъухъ, кигӀан Аллагьасда нилъ рижилалего лъананиги, лъикӀа чан грамм бугебали, щив киве унеб гӀамал лъица гьабизе бугеб лъананиги, гӀадилав вугелъул, дун гьанив щай алжаналде рехулев вугев гьале, жужахӀалде щай рехулев гьале абун бихьизабизе доказательство букӀин кканани, битӀараха аварагзабиги, тӀахьалги рещтӀа, тӀадкъай гьабунаха, лъикӀаб квешаб нух бихьизабунаха. Цинги гъоб нух лъикӀабщинаб жо Аллагьас через нилъер авараг кьуна. МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ЛъикӀабщинаб жо. Гьелъие хӀужа бугищ абунани, «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин». Халкъалъе дуда хадур рачӀаразил абун гьечӀо, гӀадамазил абун гьечӀо, жиназил абун гьечӀо, жинца бижанщинаб жоялъе. Бусурбабазил абун гьечӀо, жинца бижанщинаб жоялъе рахӀматлъун витӀана дица мун. Адамидасан кӀвараб, нилъер авараг жеги вижиналде цебего, аза-азар миллиард соналъ цебе, Адамидасан кӀвараб нилъер аварагас щвезегӀан. Лъица щиб лъикӀлъи гьабун батаниги, гьеб лъикӀлъиги, гьидаят, тӀоритӀелги, иманги, цинги Аллагьасдаса бачӀинебщинаб жо, через нилъер авараг ана, нилъер аварагасда хадув, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасеб къо чӀезегӀанги, долго аварагзабазул линиялда, аварагзабазул количествоялда, аварагзабазул нух билълъанхъизабулеб гӀилмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзаби рукӀуна, доздасан бачӀуна. Устарзаби, 124000. Дозде жанибги аварагасдасан бачӀана. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, хӀашур гьавизеги гьавун, вуццизеги вуццун, гъосда гъоркь рухӀ лъелалде дун авараглъун вукӀанин. Абуна нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъосдасан бачӀана гъо. Цинги квешабщинаб жо, лъикӀабщинаб жоялъул хазиначилъун. Нилъер авараг гьавуна Аллагьас квешабщинаб жоялъул хазиначилъун, Иблис гьавуна. Иблис гьавуна. Кинабниги квешлъи Адамидасан кӀвараб къиямасеб къо чӀезегӀан Иблисас бачӀараб буго. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго жо буго, гьеб лъабабго жоялъул лъабабгоцин букӀин кколаро, лъабабголъул цо жо жинда жаниб бугонани, гьев чи мунафикъ вуго. «وإن صلى وصام وقال أنا مسلم». КигӀан гӀемер какалниги балев вукӀаниги гьев, кӀалал гӀемер кколев вукӀаниги гьев, дун бусурманчи вугин ахӀделев, керен бухулев вукӀаниги гьев. Гьев чи мунафикъ вуго. Мунафикъзаби кир унеб? «في الدرك الأسفل من النيران». Аят буго Къуръаналъ. ЖужахӀалъул бищун гъоркьияб тӀалаялде. Капурзабаздасаги гъоркьияб тӀалаялде. Цинги щалха гьел гӀаламатал, лъабабго гӀаламат. إذا حدث كذب. Жинца хабар бицунеб мехалъ, бицунеб хабилъ гьереси бицин. إذا وعد أخلف. КӀиабилеб гӀаламат. Жинца къотӀи гьабуна, рагӀи кьуна, أخلف. Хвезабуна рагӀи. КквечӀо къотӀи. Гьабилин абуна, гьабичӀо. ВачӀинин абуна, вачӀинчӀо. Кьелин абуна, кьечӀо. Хвезабуна рагӀи. إذا اؤتمن خان. Цо чи тана абагъасе вачине вачун имамин абун, цо чи тана дове вачине вачун бегавулин абун, цогияв тана директорин абун, батӀалъи гьечӀо, бокьараб диналъул дуниялалъул хъулухъ. Аманат. ЖамагӀаталъ божилъи абун, цо чи тана кассирин абун, цо чи тана завхозин абун, хиянат гьабуна. Божилъи гьабуна, хиянат гьабуна. Аманат батӀи-батӀияб букӀуна. Гьаб динго нилъеда тӀад аманат буго. Нилъеца дин цӀунунгутӀи, гьеб ккола диналъе хиянат. Хъизан-лъимал нилъер рокъорги аманат буго. Хъизан-лъимал букӀине кколеб исламияб тарбиялда куцунгутӀи, гьеб ккола нилъер хиянат. Бокьараб диналъул дуниялалъул хъулухъалда вугев чияс жинда тӀад къвараб куцалъ гъоб хӀалтӀи гьабунгутӀи, гьеб ккола хиянат. Цинги гьеб абураб мехалъ, нужеца абиларищ, ва гьеб мехалъ гьанив мунафикъ гурого, батӀияв чи гуро рагӀуларин гурого. Абиларищ? Кинха рагӀилеб ХӀасанул Басри, табигӀинав вукӀана. 300-абилеб соназулги чи вукӀана. ТабигӀинав. ТабигӀиназул бищун чӀахӀияздасан. Аварагасул замана мунафикъзаби рукӀаралищ? РукӀана, хӀаша гӀадин. ХӀасанул Басрияс абуна, табигӀинас, мунафикъзабазда рачӀал рижулел рукӀараани, нилъее гӀодор хӀатӀал чӀезе бакӀ хутӀиларо. Доб замана. Цинги ГӀумар асхӀабас абураб, чан хӀадиса нужеда бицана. Дун мунафикъзабазул списокалда лъугьущинаб цӀехана гъос ХӀузайфатул Яманиясда. Жинда божичӀо. Гьаниб? Даже шаргӀалда букӀун суалха. هل أنت مؤمن؟ Мун муъминчи вугищ абунани? Щибила абилеб? Вугин абунани, дур гьереси кколеб бугеб? ГьечӀин абунани, мун капурлъизе хъен вугев? Муъминчи гьечӀин абизе берищха? Цинги, أنا مؤمن, иншааллагьниги аби. Дун муъминчи вуго, Аллагьасе бокьанани. Иншааллагьалданиги хурхинабейила. Гьереси ккечӀо букӀин. Гъодна заман лъикӀаб жакъа бугеб. Цинги диналъулги дуниялалъулги кӀиго цевехъан вукӀун кидаго. Росдал, районалъул, областалъул, пачалихъалъул киса-ккел. Гьал церехъаби бокьухъе тӀаде хьа. Гьагъазе по линии работы мутӀигӀлъи букӀин ккола. ГӀарац кьун ричун росо гъоз жамагӀат. Гуккун махсараде кквей гъоз жамагӀат. Рагъун зулму гьабун вачӀа тӀаде. Яги разилъун вищун вачӀа тӀаде. БатӀалъи гьечӀо. ТӀаде рачӀунеб къагӀида кин батаниги, гьез кьела жаваб, рачӀун ругищ цере, мутӀигӀлъизе ккола. Цинги бегавулас нилъеда абураб мехалъ, пуланаб мех къалеб буго. ЖамагӀатал дандги бан, жамагӀатал советалда букӀаниги дандги бан, цинги жиндир нухдасан мех къазе ккола. Цинги мусор баги гӀадинаб бакӀал, дица тун буго мусор балеб бакӀал, гьениб жаниб гуро мусор баги абураб мехалъ, баз бегьуларо. малъаралъулги гъолда релълъарал. Цинги имамас абуралъулги, жиндирго диналъулги дуниялалъулги нухдасан абураб жоялъе мутӀигӀлъизе жамагӀаталда тӀадаб букӀуна. Гьеб жо ккола гӀадлу. ГӀадлу гьабизе бокьуларев чи вукӀунаро, кинав чиясе къваригӀараб жо гӀадлу, бокьулеб жо гӀадлу. Но цогиясда. Жинда гуроха. Жинда гӀадлу лъицани къабул гьабула. Цогиясда къваригӀуна гӀадлу гьабизе. Гьеб буго нилъее квеш ккараб. Гъоб бакӀалда жив кканани, щиб гьабине ургъулар. Цо сагӀаталъул гӀадлу 60 сонил гӀибадаталдаса хирияв вугин хӀадис буго. 60 сон ккола цо чиясул гӀумру. ГӀумруялъ гьабураб гӀибадат дагьаб къо жо букӀунищ? Цо сагӀаталъул гӀадлу 60 сонил гӀибадаталдаса хирияв жо буго. 40 къоялъ гӀодобе биччан цӀар банани, нужеда лъала ракьалъе, хуралъе, ахалъе, гӀадамазе, хӀайваназе, зобалъе, ракьалъе букӀунеб рахӀмат. ЧӀаголъи бачӀунеб куц, берцинлъи бачӀунеб куц, халкъалъе букӀунеб пайда. Гьелдасаги кӀудияб рахӀмат буго, пайда цӀикӀкӀун гьабула цо сагӀаталъул гӀадлу. ЦӀадаб гьуралъул хирижизабули, Аллагьас лъидал цӀад гьоркьоб ккун. Гьадаб гӀадлу гьоркьоб ккун цӀикӀкӀун бижизабула хер, цӀад гьоркьоб ккула Аллагьас. Цинги, гьеле гьелъ, тӀоцебесеб марталдаса нахъе, гъоба магъилъ, бегавулас лъазабулеб буго жамагӀаталда мекъ къан бугин. Гьеб бакӀалде боцӀи гьукъизе ккела, гӀадлуги гьабизе ккела. ГӀадлу гьабулезги гӀадлу бащад букӀин ккела. Гури, нилъецаги гӀадлу цӀунизе яхӀ бахъизе ккела. Штраф къотӀун батани, штрафги кьезе ккела, цогидал гӀадлу батани, гъолги къабул гьабизе ккела, гъве боцӀиги гьукъизе ккела. Нужеца хӀисаб гьабе. ЛъикӀал муъминзабаца чанги, цинги чияр бакӀалде, бегьулареб бакӀалде боцӀиялъ кӀал чӀвараб мехалъ, гьагъаб гӀактааса бечӀараб рахь эхе биччаларо. ХӀарамаб бакӀалда кӀал чӀван боцӀиялъ, гъолдасан гурищ рахь бачӀун? РацӀцӀадал чагӀаца гъодин гьабула. А нилъее гьаб жужахӀалъул цӀа кванани, къварилъи гьечӀеб кин гьажан жо арасан. Данго ахӀмакъай чагӀи рукӀунел. Нилъее гьабулеб жо гурищ гӀадлу бугеб? ЦӀунехъале.